Itu kok bawa gas? Melon. Ini mah tabung gas. Keren lu. Wah, iyalah. Kayak meja restoran. Suka ditaplakin ginian nih. Terus diplastikin. Alah, masa begitu. Melangak-melangak aja nih. Mau kursus? Kursus apa? Pilih, dipilih, dipilih ya. Jangan ragu-ragu. Pokoknya langsung saja. Tidak usah dilihat-lihat lagi. Langsung dibawa, langsung dibawa. Kayak nenek gue. Udah lusuh dong. Ada apa sih, Pak? Ada apa sih, Pak? Ada sih, Pak. Lo enak aja buka sendal main rebahan aja. Ini bukan tempat buat istirahat. Ini sendal-sendal siapa ini? Pasti buat punya orang nih kan. Punya orang punya gua. Istirahat. Gua lagi dagang istirahat. Nah, ini gua lagi piknik nih. Bangun. Luar mana lagi? Nggak boleh ngeliat yang luas-luas. Terbalik. Nih, sendal lu. Nih, sendal lu yang kayak kue talam. Lu ambil dagangan gue. Oh, ini dagang. Dagang gue, emang ngapain? Gue mau dagang nggak di pasar, gue nyari tempat sepi. Iya dah. Iya dia, iya dia. Resleting tuh belakang. Resleting di depan. Mana ada di belakang, masa cewek? Nggak ada. Nggak ada. Oh, udah sono. Ah, ada aja. Pilih, ayo. Siapa lagi, siapa lagi? Ya, nggak usah malu-malu. Tinggal pilih aja. Mau tidur lagi. Deh, sono deh. Deh. Mau tidur lagi, mau tidur. Ayo, silakan. Orangan main tidur-tidur aja, mau saya kucing, main tidur aja. Ngapain gua dagang lu liatin, emang gua tukang obat? Gua tukang sendal. Maksudnya? Maksudnya. Bocah kan kalau orang dagang. Sendal biasa. Kan tendang aja lu kena penalti. Ini mah kan sendal biasa ya, emang apa hebatnya? Jangan sembarangan. Ini yang miskin pakai sendal ini langsung kaya. Ah, benar. Yang kaya pakai sendal ini. Jadi? Tambah kaya. Oh. Gua aja kaya. Kayak apa? Kayak emak gua. Emak gua suka ngomong, gua kayak gua lo. Bener deh. Bener dari mana lu? Atunya berapaan? Nggak jual atuan sepasang. Iya, maksudnya satu begini. Udah sama adek borong aja semua, 300.000. Adek keluarganya ada yang sakit? Hah? Kena gula. Kena gula, terus? Terus tepung, apa? Lapor ke Bulog. Ada yang ngurusin gula. Oh, kirain penyakit. Iya, maksudnya kena penyakit pakai sendalnya langsung baik. Langsung baik? Langsung baik. Ini bukan sendal sembarangan. Berapa nih? Oh, berapa? 300.000 semua. Lu mau jajan ke duit gua? Gua bapak lu. Tahun berapa sih lu keluar? Ngapa sih emang, Pak? Modelnya begini. Emang naik mobil? Wah, banyak juga kecil-kecil jajan. Oh, iya. Habis nipu siapa deh? Ah, kagak nipu, enak aja. Ah, model lo. Ini bangsa neneknya juga ditipu nih. Gue kan apa ditipu. Ya, makasih ya, Dek ya. Iya, Bang. Udah bawa semua dah. Beneran ya? Iya. Asik. Bang Laris, Bang Laris. Kasih, Bang. Baru dah. 100.000, 100.000 dijual. Nol ajaib, nol ajaib. Anti pecah, anti pecah, anti retak. Ayo dibeli, dibeli. Yang kaya bisa jadi kaya, miskin tambah jadi kaya, bisa jadi kaya. Ayo dijual, dijual, dijual. Sendal, sendal anti pecah. Ayo, ayo, yang punya penyakit bisa sembuh. Dijual, dijual. Satunya 100.000. Om, ayo Om, jual Om. Om, nih Om, Om, sendalah nih. Sama kayak Om tuh. Sama kan nggak usah. Om, sendal Om, sendal Om. Sendal Om, sendal Om, sendal Om. Sendal apaan? Sendal ajaib Om. Ya kebetulan nih. Malingin aja. Ayo, dijual, dijual. Sendal ajaib, sendal ajaib, sendal ajaib. Berapa duit? 100.000. Wah, kebeneran. Tuh, nah saya lain sebelah tuh. Sendalnya bisa nggak nyembuhin penyakit nih? Bisa, ayo. Saya penyakit infeksi lambung. Bisa, bisa. Nah, bisa 100.000, kalau emang 100.000. ini, ah. Mana duitnya? Nah, dulu. Iya. Dulu dong. Ucap. Siapa hijau, siapa Ayo, hijau, siapa siapa cepat dia dapat. Barang terbatas, barang Sakit kuning, terbatas. sakit kuning bisa, sakit Ya, kuning. bisa, jangan kuning, merah bisa. Ayo, siapa lagi? Tinggal satu, tinggal satu. Apa Ki, apa? Sendal ajaib, sendal ajaib. Yang miskin bisa jadi kaya. Ayo, Mbak yang mana? Ya, oke. Makasih. Laris, menglaris. Gua nggak Habis. nyangkut nih, Nuk. Mbak, habis, Mbak. Besok ada lagi, Mbak. Oke, terima kasih. Oke. Sempat ini Lumayan. gua. Lumayan. Untung banyak. 300.000 dari modal. Besok gua ketemu abang lagi. Hah, gua jual lagi. Besok mah pegok. Mana nih Kang Sendal? Biasanya nih lewat kemari. Berhubung gua udah dapet modal banyak, gua mau beli lagi yang banyak. Biar untung kamu banyak lagi. Sendal ajaib. Kang Sendal udah berapa jam gua nungguin di mari. Buset. Dari mobil jadi gede. Ini orang Apa sih? Iya nih. Gimana sih? Ah, Bohong lu. Kecil bohong gimana gedenya lu? Kagak Bohong bener. apa nih? Apa? Bener Apa? lu. Lu udah ngomongin. Sendal yang kemarin gua beli kan gua minta tambah tinggi. Tambah tinggi kagak, yang ada badan gua tambah lebar. Nah, Berarti bagus. Nah, ini dia. Apa? Sendal lah. Nih kemarin gua beli sendal sama abang ini. Apaan lo? Sendal, inget nggak yang abang gelar karpet? Yang Karpet- mana? Karpet merah. Yang saya mana? beli yang di sono kemarin kan di bawah puun. Hah? Nah, biasanya abang gelar kan di bawah puun. Yang ngelihat dia jualan pada ngeliat nggak? Iya. Ngeliat kan? iya, saya beli. Sendal ajaib. Nah, gue beli sama dia nih. Lu kenapa? Kenapa? Ya! Hey guys, setahu saya bank itu ada bermacam-macam, ada bank devisa, ada bank pembangunan, ada bank yang bau bangke, ada bank yang banyak pasirnya, bangunan, ada juga bank yang muter-muter nih, ada juga bank yang sampai kreditnya mencekik. Mungkin itu bank yang nggak bener nih, nih kayak yang ini nih. Mak gua masak tupat. Kalau lebaran masih jauh, pengen duluan kali lebaran. Emang mak gua mah suka mendahului. Orang dia nggak bawa bus. Halo. Woi, mau kemana? Mau kemana? Mau makan buah? Lah itu kok bawa gas? Melon. Ini mah tabung gas. Keren loh. Wah, iyalah. Kayak meja restoran. Suka ditaplakin ginian nih. Terus diplastikin. Alah, masa begitu. Melangak-melangak aja nih. Mau kursus? Kursus apa? Itu bawa buku. Deh, ini lain lihat dong. Tuh dalamnya. Uit. Monopoli. Abang bener. Emang betah. Hmm? Jadi orang susah. Kenapa emang? Maksudnya begini-begini aja ngojek gitu. Ah. Ah. Kang ojek dianggap susah. Lu menghina Kang ojek lu. Maksudnya? Kang ojek pada seneng sekarang. Lu nya aja suka ngecilin orang. Gua mah pengangguran dari dulu. Pengangguran? Iya. Lah kok pengangguran bukannya bawa-bawa motor? Kok berat dong. Maksudnya ngeder dari Iya. penumpang. Kagak. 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 Oh, ini ikut aja yuk. Gawe. Mau model. Model gawe. Ah. Gampang gawenya mah. Mau nggak? Kerjanya cuma minjem-minjemin duit. Gitu doang? Iya. Tak gue digaji sama lu? Ya iya dong, udah pasti. Gede? Ya, gede kecilnya tergantung. Kalau gue banyak minjemin gitu? Iya, itu dia. Boleh tuh. Oh, boleh. Iya. Ya mau? Mau. Tinggal keliling bagi-bagi duit. Nah, gitu gampang. Mau gimana sih? Mau dijepit. Nah. Ya udah kalau gitu gue cabut ya. Cari nasabah yang banyak ya coy. Biar cepet kaya kita coy. Kalau udah cepet habis justru tambah. Gue tambah banyak. Bener. Sip. Nah, bagus. Kerjaan nggak ada berat-berat deh. Pantesan tuh anak kecil-kecil mengkilap. Duduk sini. Lemes aja lu kayak kanebo basah. Mana? Mau naik ojek. Nggak punya duit? Punya. Pinjam duit? Ada duit? Ya secukupnya, cukupnya sih. Juta, 2 juta, 500.000. Ada emang 2 juta boleh? Ada. Bener? Boleh. Hah? 2 juta boleh dong. 2 juta. Tuh kalender buat lu. Bonus ya. Baru tuh. 2013 udah lama. Tuh. Jatuh berarti yang 6 tahun nih. Bang, itu jatuh dari mana? Nah, sekarang kan 2019. Lu kerja jatuh 6 tahun. Kagak. Kagak dari mana? Lu cari deh. Kumpulnya sampai 2 tahun. Makasih ya. Ya. Iya banget ya. Wah. Bang. Pilot kapal capung. Pegang, pegang lu, tolong pegang. Pegang. Buat apa? Yang dekap, yang rapi. Apa? Bercandanya danger. Kagak usah. Artinya gardu listrik. Oh, lain kalau danger mah bahaya. Kalau gardu listrik mah bukan artinya. Aduh, Bang, lagi puyeng bang, ini Bang, saya Bang.